Sumatera Barat itu kita horas. Jadi Tuhan Hamiro mengenai kedua yang besar. Mudah dari Tuhan di mulut masyarakat. Saya jumpa sama aman Bupati Kapdo dengan Bupati Sosong yang Rombongan. Orang Tuhan serguna lama ngomong doinan. Orang serguna penduduk silat. Orang yang kamu orang yang karu. Oke, mengenai dia zaman. Sina kapan rohana di permulaan di pasar di Batamai Tuhan Leon nasi nak kapan rohana memang di sini berdulu di tengah tujuan nama saya nak perkara nama asa orang mana orang mana berkerja berkerja botina masuk jadi sonai pasar hama perpikir masa firma tordina yang mamang dohina orang main sasalina firma tordina orang firma tordina orang seperti sendiri baik kamu musiki di siapa loyo sisi nama garajai beserta ibu, beserta rombongan narosyat tarutun. Jumulu kita madok melihat itu Tuhan tepat tinggal basai. Alasiasi doh tolong rohana. Bui, abang bupati do inang bupati beserta rombongan. Marahi pason, budi saya siladon. Dari nasonido kami masyarakat silado amang, nama nomo amang, sehat do kami. Nabungon lascier rohanami manomu amang bupati nasalilingon mungkin mengabiga tahun amang dakasa Ciladon berkunjung nafingon tahun 2000 di Tulora amang nadi turuni gereja HGWP. Jadi yang mendetok kami do amang sudi masyarakat Silado atas bangunan-bangunan na adong di namang tu Siladon di baga kami da amang terutama songon aw na mangilun masay na balga songon pelen na tahun 2007 iman nasakan ala gudak pedang merdeka Silado alay sunari amang yang menentuk kami nunga merdeka nasongon di dalan taruna uli desi Silado Pulau Amang sebelum kepala desa sipi na bilang bui alay sonario namang atas kerja samata yang amang bupati Rani amang nunga bui masuk nunga aspal jadi mulai pato bati tamata bupati jadi tusong di amang atas sambutan nabui batu pahami ba horas mati kita saluna horas oleh teh di mata kepala desa serta di gudang dia manami inanami nahu hormati kami dong kami di son amang tapi di paham jaka darahi sian na dua iman nau pinajolo siat desa Silado
Dihamuna manami inanami amat tabupati nahuha holongi hami. Alah kami dua mang masai holok situ tudo nang rohamuna mamerkami. Parmahan naso mataksior mahamu atau ngamang. Ala dibilangi rohanami do pangalian ni rohamuna terlumubi di desa Silat. Asima rohani di Batato ditabain ma dihamuna gadangyo ditabain ma dihamu do akasilas ni rohan suak-suak nang hamuna kamanami do inanami robongan ni matau babi mulai ate gudang go pasahaton nami tu hamuna alamam yang ilak ka do hamu toktong ima dipunguas sadarion na binaymu pentas seni apalaluhut na hami desa Silat do namang na dua-dua na magudang satu dana tung maruli do hami nakingan dinabusur hami mangan maha marlopan na terebo asim rohani de Batatok lam tugat dana ma toktong akapatamo ta pangomoa tu hamuna amanali na hormati kami molotung songonibe pangadupan nabi tu hamuna mang marboha bae no mahamu hidup na taluk kemampuan nabi alai nunga marlas ni roha kami amang apala diopasor asima rohani de Batatong nakitikin na mangihuton toktong mamangihut to dinami tuhamuna ala huber kami doa mang panugunugunuan di panugunugun muna yamang nunga hudai kami apala yari na uli di bulan na din ganon katani na dua-dua madok amang molo mamulus sedekeze adong pamulusan na molo mamulus sede amataraza panggonggomi to tuhani pehani na selue to namang dapota pasu-pasu pitu tahun lelingga agaya maktabunai pitu tahun jadi ido ama toktong matang yang nagomos bahwa itu debata molo tung dinamulak pehamuna non amanami do inanami saluhuna nakswa pala hudo satu persatu ba nabuat tano orang ini masih rangkongan tung bedet tapi pada udah tordit sama akamang do tamunang masih gongkoman matu tu asa sahat masolu sahat matu botean nunga sahat jongdok kami di sana dua-dua ni negerion ima makau mula dehon di haroromuna mang do tamuna kainang sama horasita gabian songonima hatapat dohan taringot tu hukuasi ope amang asa hupasahat tu demang taringot tu pangiluat tak hupasahat matu demang. Yang terhormat Bapak Bupati Tapanuli Utara beserta Ibu yang kami hormati Bapak Ibu pimpinan SKPD Tapanuli Utara beserta rombongan yang kami hormati Bapak Camat dan seluruh unsur pimpinan kecamatan beserta Bapak Kepala Desa sekecamatan Muara khususnya Kepala Desa Selangor. Atas nama masyarakat Tapanuli, masyarakat Desa Silangdo, kami dari orang tua penetua mengucapkan banyak terima kasih kepada Bapak Bupati, di mana Bapak Bupati beserta seluruh rombongan berkenan hadir di desa kami, Desa Silat. Kami sian masyarakat amang
Mahata batak mahami diba masailas dorohanami nasai launon alanahami masyarakat desa Silado nunga masai gudang majalo bantuan na pinatupa ni pamarenta marhite-hite amang bupati dohot aka amanami inanami pimpinan SKPD na adong di Tapanuli Utara berupa pembangunan jalan nunga tunggudang jaluhan apalagi mah berupa meningkatkan pertanian di desa Silado nunga tunggudang tong bujaluhan alai do mang dihata dina dua-dua nama dok saya mangido tunatoras na do hati nakpe nong gudang dijak alani mamang naik perlu pa botohonon nami atas nama masyarakat desa Silado mulu desa Silado namang boy tardok desa na aman jala masyarakat desa Silado lebih kurang 1000 jiwa 80% hidup di dalam pertanian 20% pegawai negeri dan wira swasta alani mahamang ahamin maing ro ala adong dope kopar tu pesan kesan ni bapak bupati habur juhok kamu mengula ai hutat tahun tanau kanan alani mamang masyarakat ya bujuh do na mangulai alai sebahagian adong dope naik ko dijunjung dihuti dope hasil sebahagian namanya sebahagian alani mamang baik kami do dison proposal harap dorohanami amang naboy ulah honot tahun siat dos nirohatta songon istilah ni halakan sadaguri sadagugu marsiadapari antara pemerintah dengan masyarakat desa. Di sana mah baik kami na perjulu pengerasan jalan peana riburan. Hasil gudang dosia non bolo tabereng yamang hau medisi pada kuboto manang na 100 hektar turah. Alai dalan kira-kira 1 kilometer perlu pengerasan. Kurang lebih 1 kilometer. Nomor 2 perbaikan jalan dusun 3 Tanau Nauli. Hatani na tua-tua medok warra dodeina hatani damang duit Tuhan. Tanau Nauli, Tanau Kanan memang betul. Alai tong dope holan nama kuti siano namang ala tangbui dope lewat mobil kendaraan mangangkut. Di mana yang ngamang proposal mahubat kami di sana. Napatuluhon pengerasan jalan dusun 2 Supul. Toktong do hakan waran ni hasil pertanian ya mak. Nomor 4 pengerasan jalan dusun 1 Luban Nenggolan nyode ya mak. Mulolaw hingga tunjungan kira-kira lebih kurang 1 kilometer. Beberapa puluh hektar persawahan. Dohot lahan kering. Napalimahon permohonan bantuan biaya rehab alana di bagasan nak pemangula hita iko kuhudo martangiang alani mamang umat Kristiani manang na adong di hutan tahun mangido perbaikan gereja laos napa duahon di kudian nyari si holdo rohani masyarakat desa Silado rak mar minggu hita di Silado nama ima napalimahon naponopon permohonan guru honor asa buinian di budian ni arok matok gawe dapotan definitif nasida akal guru honor nang liling mengajari anak kota ima mang permohonan namin yang dison jalanunga puisi hok kami ni tu permohonan nak dium pamion berharap dorohana atas nama masyarakat desa Silado naboy ulah penonton dohot syarat kerjasama manang sadaguri sadagugu marsiadapari songoni mamang mau lihat mah kupasa tami perjolo tuamang bupati ibu bupati dohot sudi bapak ibu pimpinan SKPD Tapanuli Utara songoni manang bapak camat dohot sudi unsur pimpinan kecamatan dohot kepala desa nahu hormati hamin wain na hadir di son
Horas madita salhuna. Horas nak pasatemak Pak Bupati. Jadi di Hamu Damanggainang taringot ku promosalon ano di sambutan ni Pak Bupati isma pasaton nasida alus nasida sari son taringot tu ka manor to non tra manor to di budi yang di tortorot songoni mamang mau lihat mah. Jadi Tikion dia kadamang do dainang aka tokoh masyarakat dan buih pangguari hami berseda-seda ada pusaroha nong sude mahamu pangguari hami songoni dia mata kepala desa dot inang mau lihat mah di perjumpangata di Tikio uberi kami ria retahamu majakon haroronam isodo hami sian terutum siapa hai siap garuga torok doison rombongan yang mata bupati laos disodo muse wakilta anggota DPRD Tapanuli Utara amata Riguel Simajuta nasa malian roha dot pikiranna tu hita rayakna tu Tapanuli Utaraon aka kepala dinas ibu-ibu ketua PKK ibu-ibu PKK Sony Kapolsek dan Ramil amata camat do inata ulinai dengganai molo sahudulan molo hita mandok akan maranggi molo sahudulan akan nasarohai jala ido on perpunguatan hami sia tahun 7 bulan ma dungojak gabi berhubes sia tahun nasalpu nga adong uleun sisongonon masih rarian merpentas seni dohot budaya sekaligus bersiribur-ribur boy melestarihon budaya tak budaya Batak di piga-piga desa marporngi dohami termasuk di Pulau Sibadak marporngi kami puasa ala disido kita boy masih rarian pajumpang bohi dia ka usul akka kendala masalah na taadobi asa boy ubotohami boy patureon tu akatiki na nangro jadi ido maknani na marpentasini dohot budaya alai hami bedibe ala nisihol ni rohakku dotong dung pajumpak kita tahun 2007 kuingot nalas margotong royong sekaligus mangalian ubuan setik kini mesin bubuk kopi itu teh alena kuboto manang berdele noda alana idoko setik kini kurang pas itu takas doi kuingot tahun 2007 nah aku nih takas do kuboto hami holong muna tu hami songon perhubes sami di pesta demokrasi na beruon torok do hamu ditiki pilkada torok do kadamang do dainang manangnya kok kami menuduh hami memilih kami gabi boy hami mengududi pakobasion nami di periode na berdua honon di sude desa na upelga na gumurang menuduh bupatita Rakma desa Sinadoon dohot desa Udagijang Bartoba macam kita disodo kepala desa Udagijang disodo musik kepala desa Utanagudang mantan kepala desa Mertubur ima di sihol ni rohanami pajumpang bohi naik pajumpang bohi do takadamang do dainang lau madok mauliate hami tuhamu seluhuna alani holong munai mabuak dibuat kamu hami di tangyang muna
Boy gabi boy kami menguduti pakubasyon nami di na periode na berdua honon. Ala ni mauliate mak. Lau songoni musen aking pasat tamu tu kami boras spiritodi. Di pasat tamu tu kami dekena gajang. Asa gajang ma akapangabahan tu akatiki nanaing ro. Ala ni mauliate ma dia kadamang dohok dainang. Saya padulus tuhat sudi akan atas akabi robe tua katiki nanaing ro. Tuhata ala toktong di bagasan na ipasok kita sahab di tikion. Ala boy hita di bagasan sadani roha kipas hita di hari damarlas ni rohaon. Mau lihat ma dia kadamang dohok dainang on sude penata sakabi ikon totong dohita di bagasan sadani roh. Lausido amang do tamuinang udok naking sia taon tulu bulan mahami dungojak gabi berkobes sada tekad do dihami lau pature bona pasugi tapanuli utara udok tubiga-biga dise tubiga-biga luat saliling dilihat dia hapur seaon saliling adong dia kepercayaan lau membangun bona pasugiton iko bangunok ku bona pasugiton iko bangunok ku kecamatan Muaraon iko bangunok ku desa Silardoon mertobat masuk terus lau sido dia kadamang dohok dainang kudang dobe nasoharu sikok di bakubasyon nami nakin nga idok toko masyarakat piga-piga pembangunan mata patupa membangun dalan irigasi soksongannya kabar sikolan doaka lana asi aledak sikok dobe kudang dobe alanido marcita-cita rohami au nian pakubasyon di Bupati Tanoai boy diuduti periode nanaing ro diuduti Bupati nanaing ro dokatiki nanaing alai di damang dohok dainang lau membangun kita ikut kita ro membangun kita jok urok kami dan adong na boy mabangun kita molosok kita sadiri ikut kita sadiri do hamisan pamareta orang nama fasilitasi do nama ngurubi perlu dihami amang bupati jalan usaha tani perlu dihami jetor perlu dihami bibit itu silianokku jalan amar ratus ulian jetor tu akan ulu mengulir jalau posdor aku di desa Silardoon akan burju-burju do mengulir hari hamian esaung do biak kaama mabulok kutiki mulai malu satu botari ulan kuri tua alam kuri Silardoon nang arong binang aja dari gas dia deh iyo jok urok kami parhaseyang akhir benggoy tiki alay au motor takas yang nama tasipurbe par PPL hidup nasira kana ringkas doa mang anggo di utanami di Silardo di nasira lasido rak mamering amat tasipurbe par PPL ulu do lu jaibana mangalian panorangion kami sendiri bijok do masih sisian merdiskusi do amat tasipurbo taringot tua ka pertanian behado hasil pertanian tahun asa denggan behado hasil pertanian tahun asa arga iya jadi do dia kadamang do denang mauliate ma ala memang onor kami nak kening do kita do mabangu kita ala ni pos do rohaku nang tua katikina nang ro laus ido dihirin perbuan di perpungot tahun asalam rumingga cita jalan tebas dan roha di hita
nangarung biak perbulat-bulatan, nangarung biak perbuturan, sada songodeo naik, asa unang mardua songodeo tua. Nakin dipiga-piga usul ni hita melalui tokoh masyarakat tanah tua-tuai, ni anarong dong ubeng kami tahunon di tanah Neuli, aong dua inganar rai kapung ade, dua sebetulnya naenggoy torsudi bangunokku alayala nang boy torsudi dena cukup bamartangga jojoran au sugari boy hudok usung lep jadi mau dalen jadi mai boy perteponokku alayon sude secara bertahap depos maroham de dua bupati tadak pola emergency ujuk nai mata bereng sugut Edward nganyok kepala dinas piu nai burikon on semua raut do Raja Guguk insinyur Ranggiat Raja Guguk dari pos marohamu asar tatamu sini kepala dinas piu ada tu mungkin dang tur peringganon nai buangan airo amat tabu bupati musik itu gas mumayamang gadis terturpe mesurpe baru naking awong jalan usaha tani ade. Nah, jalan-jalan usaha tani ope alai sodo kepala dinas. Dia dinas pertanian. Itur suku manun itu merangga ke des dia mai. Itur ni mu mah betul lah tu sian dum berdulu. Sapa sorane aka na tuan-tuan. Baru rehab gereja ada. Nah, jadi harus proposal lama unggah jadi na jelas uru bebe aja bangda alai songo dia bebe ngalahona kolas dorhamuna macaloi kalau tu pesongo dan songo nat saya taharaponi uido musi udu tanah baru guru honor au piamang dan lomo rohaku molodong penerimaan luar balas ni di somanian dia olodo holan alani testing si sajomi si dua jom age biro sembilan rosa pakeber di tempat teman tu geruge maus mau menghidup bide dan ile nama tabubati bide dihubungi tulang jenderal dihubungi siat di berpusat dihubungi mencocok dilema di kita nasoi turpu itu buang kati guru-guru honoron gabi penes itor bahino ala ngamenge dia lako alai upaya ro bahino ko mangda bahino kudo surat tu pusat tu menteri asabui dan holan nai siladon asabui sude guru-guru honor gabi jangkat gabi pegawai negeri bupati dan non maneken eskanion molonga disetujui mempan dohok biakai dari pos marohamuna dia kadamang dohok daina jadi dia kadamang dohok daina molo delenon ngaudok nak kening surpemon sugut anon naboyan non nah tahunon di patupa pamaretat tado pesta demokrasi tahunon pemilihan bupati sebetulnya molo periode ni bupati tahun naro alani ima upedo tu hita salu na asa sude kita menggunakan hak pilihta menangisi pe alai unang alani pilkada gajaruk perbulat-bulatan dah beda pendapat beda politik beda pilihan na wajar doy ala iro mekanisme ala yang unang alani perbedaan non gabiarong perbulat-bulatan ikon saderuhi jadi nangarong disi paraloan na maralo ayo lo rezoni ada kita alot tadi inna tim sukses nasi tunasi nangarong disi paraloan atong dia do mitra roi namar mitra nama buat kejuaraan ay molo namaralo namar catur arong alona mertiju arong alona odang arong alona membuat juara do besina bumudak suara bima juara jele perbedaan ini kalau disedari doi
Kalau tanggal 10 10 Oktober pilkada, kalau selesai dipilih mersubuk nai masih haula beniano aka tim-tim sukses na. Tangarong bisi berbeda olah disi. Songoni pilkada, bau narong perbulat-bulat habis. Ale takas mataida, takas tabereng isiru na talup, gabi pemimpin dihita. Ala Budang ko hami nang nebero nakacalot-calot bupati kolong merpebue ya Arsoni kan di bero hamu boleh ya tung bangu kamu masuk amak calon nami lampu listrik ay hulum dobe udah nami toh subut kebangun beribangun dua tuk subuk nai tiurma tiudai ale boto hamu doman di terjadi pemilihan 3 tahun itu riuh Pak Musia Lampung. Ima holong berpebue. Songonido Musia kan. Duk say marpirato amat tahun arong kotong. Na ingin membangun say marpirato amat tahun baroma masyarakat imadok. Ay naliling mamatong marpirato iya na hatobi mailian nina paibigi amat tau calono ahay na hamuamangin na calono pero musay natin nilabong ngay bayi matutura mang na hatobi maliak kamu ina batoy matahe undang beletelu ina rohana nakpiduk rohana mga liani ilia marisirisa dikini na hatopon so ina malas ring rohani masyarakat sedikit ini. Duk terjadi pemilihan kamu nang matong idioda na mga lianon. Duk morang Roma masyarakat na mangido na hatobon. Amang bupati nami kebetulan merubung jabatan orang di hutan nami. Dia sebab kamu mazui. Behind na hamu amang inna bupati namo nangon. Pero ay nga utudo hami hamu. Jesa paturi hamu majudelet tu hutan hami. Aha may do bupati namo nang. Dak kutam do pibangunokku. Hutan ni halakado na mangido irigasi. Hutan ni halakado na mangido delen. Ay hamu nahutuhor do hamu. So tung terjadi di hutan tot si songoni. Hita akan ni raja buru ni raja do hita. So tung terjadi hak aja sita, sotung tegeris hak suarata. Alayaw yakin pos doro aku di desa Siladon dan adong akan si songoni molotung piadong dia kedua nasing main si songoni naolo say majalo-jalo ala sono molo olo do calo bupati mangaliat-liat kebeng habis sebenga merpuluh miliar anggoyan no tinggal honon na rohida. Abar jolo ro sa onon na paulak kon hebeng naon abe oti luge sini bupati anon martanga puri maun anon bagabi korupsi manono da paulak kon hebeng ngai jadi iko kita ro mencegah calo bupati ta unang gabi korupsyon unak ta sabi aka palian-lian nai so tu sega sugu nak kapimbangunan di Kabupaten Tapanuli Utara alani pos doraku dia kenamang dohok dainang tapi mana teluk di rohata au di biga-biga lua udok go dangalani dongat tubuh dangalani dongat cahuta mana isi bi ada kolik pela bugis pela persoalan ni asal ma'adong rohana membangun iko pemimpin na ulo mabangun do na purutu rakyat na purutu partani na mamikiri akka kebutuhatan na mamikiri akka horsota ido pemimpin na toho na gabi kupikir situdot atau akatiki na nengro alani kos doraku dia kadamang dohok dahinan asa berkelanjutan non suri pembangunan non songon na pinangiro na tutuai takas masuk duan terida di tanggal 10 Oktober na naroon tapi 5 na todo
sesuai dohot yes ni rohata unang maalani sesuatu alani holong merpabuat do alani akka lan nasi alai sudi ahapena masa ikon tabasahat tutuhan asa Tuhan matong namang gonggomi po na basugiton jala Tuhan matong muse nama milik perhubes di Kabupaten Tapanuli Utara waktu periode nanengro imana boy upasahat tami saulat nai sebatulus Tuhan akan atas kabirobe waktu tiki nanengro oras